Bueno, no soy ningún youtuber, ni pretendo serlo. Este es mi primer vídeo y tampoco creo que haga muchos más. Pero nada, voy a explicaros cómo meter el sonido del amplificador dentro del Trio Plus y que además se pueda seguir utilizando sin problemas la guitarra. O sea, que pueda entender el trío perfectamente lo que le está diciendo la guitarra. Vale, es muy simple y lo único que necesitamos para ello es un amplificador que tenga bucle de efectos, con su envío y su retorno. Da igual que sea ajustable o no, simplemente que tenga un bucle de efecto. Por cierto, estos amplificadores para casa son increíbles, suenan de maravilla los Jotone. Vamos a ver. Para empezar, la guitarra se enchufará directamente a la entrada de guitarra, sin nada por en medio. Guitarra, cable y enchufada aquí. Muy bien. Ahora lo que hacemos es desde el envío del trío, el trío lleva su bucle de efectos, sacamos un cable. Desde el trío hasta la entrada normal y corriente de nuestro amplificador, la entrada de guitarra, el input. Ahora, lo enchufamos. Entonces, ahora ya tenemos el sonido del amplificador. Llega la señal por aquí, por la guitarra, sale por aquí y entra en el amplificador y ya nos da nuestro previo que tanto nos gusta. Muy bien. Ahora vamos a meterle los efectos que queramos. Todos los efectos que queramos. Efectos de modulación, claro. El flanger, el chorus, lo que gustéis. Yo para eso lo que voy a hacer es meter una pedalerita. ¿Y dónde se mete? Pues si son efectos de modulación, por el bucle de efectos. Entonces nos vamos al envío, conectamos en el envío y del envío lo conectamos al input de la pedalera o al primer pedal de nuestra cadena de efectos, lo que queramos poner, al input del primer pedal. Después de nuestra cadena de efectos, del último efecto, o en este caso de la salida de la pedalera, pues conectamos otro cable. Conectamos el cable y este va al retorno del trío. Enchufado. Pues nada, ya lo tenemos puesto todo. Bueno, todo no. Y ahora, pues con esto hemos metido esto y esto dentro del trío. El amplificador y nuestros efectos. Ahora nos falta la señal. ¿Dónde vamos a sacar la señal para que suene la cosa? Pues la sacamos de aquí, de la salida amplificador del trío. Enchufamos nuestro cablecito y lo mandamos al retorno de nuestro amplificador, al retorno del bucle de efectos, al return. Y con esto ya lo tenemos todo enchufadito para que suene. Vamos a probarlo. Este cable es el del altavoz que va a la salida del amplificador. Si tenemos un combo, pues ya estará enchufado. Y esto por aquí enchufamos la pedalera. Muy bien. Ahora, por comodidad, voy a enchufar el pedal auxiliar del trío, que es una maravilla. Yo lo tengo configurado en el modo 2 de las instrucciones, con lo cual el trío lo tengo para usarlo encima de la mesa y lo controlo desde el suelo con el pedalito este. Y ahora cogemos una guitarrita, muy chiquitina, y la enchufamos. Y conectamos el ampli. Vale. Muy bien. Ahora suena perfectamente todo.
cosita simple. Vamos a poner el trío, seleccionamos una parte nueva para hacer una grabación, lo ponemos en RAW, por ejemplo, y le damos a grabar con el pie. Y ya tenemos grabado esto. Y ponemos nuestro sonido. Vale, así suena bastante bien, bastante decente, pero la batería y el bajo, si lo metemos en un bafle de 12 pulgadas típico de amplificador, pues para mi gusto pierde bastante definición. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Pues vamos a conectar otro amplificador. Podéis enchufar un monitor, una salida de lo que queráis, lo que tengáis por casa. A ver si llega el cable. Muy simple, de la salida mixer del trío a nuestro monitor, otro amplificador, lo que queráis, lo dicho. Ahí está. Y ahora pues tenemos un sonido, separados los sonidos, por aquí va a sonar la guitarra y los loops y por aquí va a sonar el bajo y la batería. ¿Vale? Un sonido para mí más definido, más bonito, más chulo. Muy bien. Y nada, para acabar, más cositas. ¿Cómo podemos meter un guagua? Si ahora queremos meter un guagua, pues, o un compresor, la señal sería distinta, la cadena sería distinta. Porque del envío de la guitarra, en vez de enchufar directamente al amplificador, lo que haríamos es enchufar primero al compresor, que no tengo, y luego al guagua. En este caso voy a meter el guagua. Enchufaríamos al guagua y del guagua sacaríamos un cable, que este es el que iría directamente al amplificador. Demostración.
Y eso es todo. Si os ha gustado, no os suscribáis porque no pienso hacer ningún canal, así que si queréis dejáis comentarios y os responderé encantado. Hasta otra.